जों दिनै हायनोहाय एलाम्बा गोथार परिमुं खाना लायनाय लग सिमानि कथमा गाहाम chapter 2 verse ke 1:7 jora kok bokhorgo sijak tongo Jisu achaimani molo romni bukra kotor agosto bini hawa tongnai rokno bumung ma tisabanai noi saklai rejakka abono puila borok lekhamani apro sidiani gobernor ungkha kurini janja bumung tisarna bagai asuk borok apro janja kami yunggo baca Joseph Galilini Nazaret kami yung Daud ni kami jam Judea ni Bethlehem bumung tisarna thangka tamuni himba bokhe Daud bosungniga bo Miriam baikhe bumung tisalainani thangka Joseph bai Miriam no kainani hinai kok chili paija Miriam apro sagdiriya boro ara tongfuru Miriam ni sak kenga jora ungkha hake bo khoroksa sela busa baka omono bini puilani busa bo achrai no ridului goai dokni musuk ada charma manuyo mokhlui tonkha tamo ni hingke nograi nogo borokni tongkhai khoi kha elambak kathar poriman bisintui kaito hamai